Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich moich słuchaczy, moich przyjaciół, moją rodzinę i kto tylko będzie pragnął posłuchać mnie, to bardzo serdecznie zapraszam. Wybrałam sobie dzisiaj temat, ponieważ największą moją miłością, prócz szkoły aktorskiej, była zawsze posiadanie dużo dzieci. Niestety los inaczej pokierował, więc mam tylko jedną córkę, ale za to obdarzyłam je trojgiem wnucząt. A teraz na koniec pewnie życia już największym skarbem moim prawnuczkiem, który mi przyniósł mnie i mojemu mężowi najwięcej radości, ma na imię Tytus Zajączkowski po moim wnuczku, ale przez 2 tygodnie miał imię Igorek. I to w wierszu będzie przedstawione, to Państwo sobie usłyszą. Dziękuję bardzo za to, że Państwo chcą poświęcić mi trochę czasu. I zacznę od 50-lecia naszego ślubu z moim mężem. To jest tak zwane złote wesele. Moja przyjaciółka z Czchowa napisała mi pierwszy piękny wiersz, którym chcę się z Państwem podzielić. 50 lat, 50 lat, 50 lat obwitych cnoty kwiatem. Szumiał, walczył i wrzał świat, a dla Was dom był światem. O jakże piękny świat był ten, bez kwasów i bez waśni, zda się uroczy złoty sen z czarownej jakiejś baśni. Czy tłum na oślep biegł bez tchu, czy się na świecie mgliło, zawsze radośnie było tu, zawsze tu było miło. Szlachetnych uczuć święta skra nie ściemniła się, nie zgasła. Miłość i wiara, bóstwa dwa, to były Wasze hasła. Zapadły lata w czasu toń, a czas tak prędko leci. Siwizna srebrzy waszą skroń, siwieją wasze dzieci. Pół wieku wybił Boży dzwon, a jaka w was moc ducha, a jaki zapał z waszych łon, młodzieńcza wiara bucha. Pół wieku młodym brać z was wzór, zazdrościć wam młodości, szczęścia bez zwątpień, dni bez chmur i szczerej tej miłości. Drogie, kochane ręce swe połóżcie nam na głowę i błogosławcie wnukom swym, niech będą jak dziadkowie. Amen. Teraz chcę Państwu przedstawić od początku. Co ja mam powiedzieć? Wyjść. Coś niech powie. No to powiedz coś. Jestem mężem pani Barbary Wiejowskiej. Jestem mężem pani Barbary Wiejowskiej. Jesteśmy już w tej chwili 56 lat. 56 lat po ślubie. Jesteśmy razem zawsze. Razem zawsze. Dziękuję. Dziękuję. Amen. Więc